They say my hunger's a problem. Oke guys, hari ini gue bakalan kasih tahu cara ke sound test dan cara mode mode gamenya jadi debug mode. Jadi kayak ngecheat guys. Ya sudah, gue bakalan kasih tahu caranya kayak gimana. Kita start game. Buset, nyaring. Nah, terus kita ke no save mode. Lalu kalian terserah mau pilih yang kalian terserah saja mau pilih yang mana karakternya. Gue mau pilih Sonic aja. Terus ini logo Sega, habis ini logo Seganya dipencet ya, SEGA. Nah, sampai muncul bunyi ring. Terus ini kalian pencet ditahan, dua tangan kalian ditahan di bawah situ, jadi kalian masuk sini, ditahan ya dua-duanya. Sudah. Kalian tinggal masukin kode-kodenya. Kodenya pertama-tama kayak gini dulu. Kalian pencet ini 3 kali, 1 2 3. Nah, muncul kayak gini, terserah kalian mau ngatur kayak gimana ya sudah. Nah, kalian mau kayak gimana gitulah. Gua mau Sonic sama Tails saja. Oke, kalau sudah tinggal masukin kodenya. Terserah kalian. 4126 ya. 4126. 4 1 2 6. Oke. Wah, salah, kocak ya elah. Gimana lagi? Oh, sudah. 4126. Oke. Udah tuh 4126. Ini tinggal gua tuliskan aja nanti di situ. Nanti kalian tinggal lihat aja. Sudah. Oke, sudah. Udah muncul. Terus kalian tinggal pilih aja mau yang mana ya. Sudah, gua ke Dead Egg saja biar seru. Nah, terus kalian tinggal pencet yang ini biar kalian bisa jadi kayak debug mode-nya. Lihat. Nah, sudah. Oke. Tinggal kalian mau berubah munculkan sesuatu. Gue mau jadi Super Sonic. Ini dia boxnya. Oke, kalau sudah pencet yang tadi lagi. Nah, sudah jadi. Oke, tinggal lawan aja. Oke, sudah. Tinggal ngelawan Dead Egg Robot. Tinggal lawan deh. Wah, ngebug guys. Gua ngebakin kayak gini sengaja. Wah, udah. Kita jatuh. Let's go. Let's go. Oke, jadi kayak gitu ya caranya. Kalau kalian masih nggak ngerti, ya sudah, biarin aja. Gue nggak perlu. ya, Dingertikan ya guys. Gua bercanda.
Sudah, gua skip aja. Gua mau coba lagi biar kalian bisa ngerti. Oke, jadi gua ulangi lagi caranya. Kalian kena save mode, terus kalian pilih sembarang karakter kalian, terus kalian pencet SEGA nya. Nah, kayak gitu berurutan ya. Jangan AGS, agak gitulah. Terus ini ditahan kalian. Ditahan dua tangan kalian di sini. Nah, udah gitu. Ingatin. Sudah. Tinggal masuk kode yang tadi 4126. Salah. Salah lagi, Cok. Nah, sudah. Oke, tinggal masukin kodenya 1 ya, 1 9 9 2 1 1 2 4. Nah, sudah ya, ini ngerti ya. Tinggal pilih deh kalian mau yang kemana, ke Emerald Hill kah, Chemical gitulah pokoknya. Kalian tinggal pilih mau yang mana stage-nya. Ya sudah. Gua mau ke kasino. Yo. Oke. Kita tinggal pencet ini ya, yang tadi ya. Kalau kalian mau debaknya ini, mau debaknya kayak gini nih. Nah, atau ngecheatnya kalian tinggal pencet ini antara kayak ginian. Kalau sudah gitu kayak gini sudah. Nah, ini tambah ini tambah sama kurang, ini dia kita pilih pokoknya pilih kayak gitulah. Nah, gua mau jadi supersonic kayak tadi. Banyak. Ayo banyak lagi. Sudah. 9 koinnya. Let's go. Sudah. Ayo kita gambling. Let's see. Dapat ring 10. Oke, let's go. Kita bersenang-senang pakai debak mode. Ini bukan apa ya? Ini bukan Sonic 2 mode ya. Tapi ini asli dari Sonicnya langsung. Oke. Sudah lupakan guys. Oke, let's go. Sampai kapan kita nih? Woi, gimana nih woi? Aduh, kembali lagi cok. Sini, nice. Oke. Dapat nyawa, bagus. Tolong. Wow. Woi. Yes. Oke. Mana nih? Sini. Oke. Kemana nih? Kemana nih? Oh, sini. Let's go, menang. Nah, jadi kayak gitulah. Ya sudah. Kalau kalian masih belum paham, ya sudah.
ganti aja video ini, ganti ke tutorial yang lain, tapi tutorialnya bahasa Inggris. Ya sudah, yang kalian ngerti Inggris ya udah, ya sudah gitulah. Oke, bye bye, see you next time. To raise hopeless someday.